duqv jienv baqv nor, mbuo hoqc naaiv mangc gaax ninh a'leiz haaix nor mingh. Ok, wuov ndau jiex mingh kangv gorngv, Yesu caux Bide hnangv haaix nor haih zuoqc benx doic? Mbuo hnamv daaih dongh ih zanc mbuo doqc naaiv, mbuo hnamv daaih ninh mbuo hnangv haaix nor zuoqc benx doic? Wuov Bide hnangv haaix nor haih gan mingh, jienv Yesu mingh, benx Yesu nyei sai-gorx? Hnamv daaih naaic fai? Gengh mbuo mangc, mbuo waac jienv jienv fangx bun mbuo mangc gaax, mbuo nyei m'nqorngv hnangv hnangv nor fai oc. Torn camv meih nziex mbuo, mbuo hoqc jiex naaiv nor, mbuo zuqc deix deix hnyouv. Ok. Gorngv mbuo mangc naaiv fangx mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yie mangc mbuo hiuv gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo gueic nor, mbuo gorngv naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh daaih yietc dauh Tin-Hungh nyei naaic, mbuo norm gorqv naaic. Liuz hnangv nor Yesu hnangv nor haih mingh lorz sai-gorx. Da'yietv mbuo mangc buatc ninh mbuo, doic, zuqc benx doic ndaangc. Se benx doic se caux jiu tong, gorngv waac benx zuoqc. Mbuo buatc gorngv, mbuo buatc haaix nor, mbuo mangc naaic, mbuo gorngv wuov, ninh naaiv mingh bieqc Bide nyei nzangv, aengx tov Bide aengx nzaeng jiex deix, ninh njaaux mienh. Yesu njaaux mienh. Yesu njaaux mienh, Yesu aengx mbuox Bide maaih aengx dorh meih nzangv aengx mingh gauh ndo deix zorqv mbiauz. Zuqc hnoi ninh mbuo i dauh maaih jiu qangx jiu zong. Bide gorngv, Yie mbuo ziangh muonz mbatc gauh kouv nzengc aqv, mv duqv yietc dauh. Mv baac weic meih mbuox yie naaic, yie se ei jienv meih waac zoux. Ninh mbuo maaih jiu tong benx doic liuz aqv. Ninh mbuo haih aengx yiem naaic yietc step, yietc step nyei mingh oc, yietc mingh. Liuz jiex mingh wuov kang mbuo mangc taux gorngv, se gorngv ninh benx doic nor, ninh benx wuov, jang gorngv joux waac, gorngv follower, gan sai mienh. Se gorngv mv haih zuoqc, mv haih benx doic, mv haih gan, mv hiuv duqv dauh mienh haaix nor. Mv zuqc hnoi mbuo buatc wuov Bide, duqv buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, duqv jiu tong liuz wuov, Bide ninh gan Ziouv Yesu mingh aqv. Liuz aqv, se gorngv ninh gan Ziouv Yesu liuz, mv kang mbuo buatc gorngv ninh benx Ih ganh yaac fiev nzaangc mv yaauc liuz, mv nor ga'naaiv yaac dongz jienv daaih i dauh cin-cin. Sorry, fiev deix janx-nzaangc, fiev deix mienh nzaangc zorpc jienv zuqc yie daaih hnangv nor. Hnangv nor hnamv doic oc. Yie fiev zuqc nor mbuo tengx jienv yie oc. Ok, hnangv nor se gorngv mbuo dauh dauh mbuo zuoqc liuz aqv, mbuo gan liuz mbuo ziouc benx naaic deix mienh nyei hmuangv doic. Mbuo jangx duqv nyei wuov Ziouv Yesu ninh daaih, Ziouv Yesu heuc Bide gan, liuz Bide, jang mbuo mangc ninh guangc jienv ninh ga'naaiv gan jienv mingh aqv. Gan jienv mingh liuz ninh mingh taux wuov Bide nyei maa nyei biauv. Bide nyei biauv liuz mv baac ninh nyei maa nyei gu'nguaaic tongx. Liuz hnangv nor naaic, benx doic gan doic liuz mingh taux wuov dauh nyei biauv, benx wuov dauh nyei, hnangv wuov dauh nyei hmuangv doic. Liuz ninh mbuo zinh naaic, wuov norm ziangh hoc ninh nyei maa nziex butv baengc naaic, hnangv daaih yiem gu'nguaaic tongx, ninh mbuo nzengc bueix naaic bueix gu'nguaaic. Mv baac ninh mbuo aengx koi gen bieqc bun Ziouv Yesu bieqc taux gu'nguaaic tongx gen. Zinh naaic benx liemh, benx taux ninh mbuo benx liemh hmuangv doic. Hnangv nor gorngv mbuo lorz doic fai benx follower naaic, Yesu sai-gorx naaic mbuo buatc yietc norm nyungc zeiv naaic hnangv deix nor. Se gorngv mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv nor mbuo naaic fai aengx mbuo bieqc hnyouv ganh nyungc gauh longx deix nor yaac aengx gorngv duqv nyei oc. Liuz naaiv mbuo lomh nzoih hoc, mbuo lomh nzoih oix bieqc hnyouv gorngv zuotc gan Ziouv Yesu benx nyungc zeiv naaic, dongh jangx wuov nzung gorngv wuov naaic, ninh a'leiz hnangv nor. Liuz hnangv nor bun cing, maaih deix naaic mbuo heuc mienh daaih taux benx mbuo nyei doic, mv baac taux daaih nor mbuo bieqc mbuo gengh yiem ting hnangv oc. Mbuo zorqv zaah fai zorqv wuom bun ninh hopv maaih nyei wuov, mv baac mbuo nyei biauv nyei gen hnangv nor dorngx naaic mbuo, ninh mbuo mv taux naaic oc. Mv baac mbuo mangc taux naaiv Bide naaic hnangv nor, Ziouv Yesu daaih taux bieqc taux ninh mbuo gen heuc ninh nyei, mingh zorc ninh nyei maa longx oc. Naaiv benx doic se hnangv deix nor. Yie gorngv nor nyungc zeiv, oix jiex yie ndongc maaih zoux nyungc zeiv mv duqv mbuox meih, ok. Ninh mbuo cuotv sienx ninh mv gaengh lauh jiex, mv baac hnangv beiv taux mv deix i hmuangv naaiv, ih zanc ninh mbuo daaih daaih mbuo benx doic. Liuz mv baac mbuo mingh haaix ndau mbuo lorz doic gan jienv doic mingh liuz, ninh mbuo aengx zuoqc benx doic aqv, zuoqc daaih caux jienv doic mingh liuz, benx hnangv mbuo nyei hmuangv doic hnangv yie mbuo biauv song maaih zoux nyanc zoux hopv la'haaix, ninh mbuo daaih caux jienv yie mbuo zoux nyanc hopv la'haaix. Hnangv nor naaiv benx hnangv gorngv follower fai gan Ziouv Yesu nyei doic. Hnangv daaih mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv nyei oc. Ok, naaiv mbuo aengx mingh taux Liuz mbuo hnamv gaax, zoux haaix nyungc Ziouv Yesu ninh mingh naaic, ninh yaac maaih mienh camv gau, jangx saeng mbuo doqc gorngv ninh gan Gaa^li^li Guanh mingh naaic, mienh camv gau. Mv baac Ziouv Yesu yaac maiv heuc ganh dauh, mv baac mingh heuc Bide, naaic zoux hiuv ga'naaiv nor. Ninh horpc zuqc mv jiex wuov deix nyei mienh, mv jiex wuov deix nza'hmien nor ninh aqv. Ninh taux wuov buangh wuov deix, ninh zungv heuc wuov deix aqv, mv baac ninh mv zeiz hnangv nor, ninh mingh taux mingh wuov, nziex zungv mingh jomc aqv fai oc. Mv baac i poux nzangv wuov, i poux nzangv yaac maaih gaax Bide mbuo i muoz, Yo^han mbuo i muoz, Yo^han nyei die hnangv naaic maaih i biei biaa dauh mienh nyei naaic. Mv baac Ziouv Yesu mingh heuc Bide, yaac mingh bieqc Bide nzangv. Why? Zoux hnyouv hnangv nor. Ok, naaiv mbuo mangc taux Haaix nyungc baac? Ok, ok. Mbiauz, mbiauz nqorngv aqv. Ok, mv gunv mbuo buatc haaix nyungc mv baac yie gorngv mbuox mbuo, m'nqorngv-bangv daaih mbuo mangc gorngv forv zeih nor. Ok. Janx waac naaiv hnangv gorngv, Person of peace naaic, Ziouv Yesu lorz nyungc mienh, dongh wuov haih zipv baengh orn nyei mienh. Ziouv Yesu mingh lorz norm ba'zeic ndaangc, dongh wuov zipv mienh nyei mienh. Naaiv se daaih ninh hiuv duqv gorngv Bide dauh naaic zipv mienh. Ninh mingh gorngv mbuox Bide naaic, Bide muangx ninh nyei waac. Hnangv nor ninh gan jienv koiv-hlen mingh naaic mienh duqv mbu'ziex ziepc baeqv fai cin naaic mv hiuv duqv, mv baac ninh jiex ndaangc wuov deix nzengc liuz mingh buangh Ziouv Yesu, buangh Bide, mv baac Bide bung naaic, dongh wuov ninh nyei sai-gorx naaic yiem naaic zungv maaih biei dauh, mv baac ninh mv taux wuov deix gorngv, mv baac taux Bide gorngv oc. Ok, hnangv nor da'yietv naaic mbuo mangc taux naaic nor, dongh wuov meih mbuo nyei norqv wuov naaic, fiev jienv wuov one wuov gorngv nyungc. Joux waac naaic duqv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, gorngv mbuo da'yietv baan gau. Gorngv perceive naaic hnangv gorngv, hnangv nor gorngv, haih mengh baeqc fai haih nzangc nziepv fai haih bieqc hnyouv taux fai oc. Mv nangc hiuv duqv, mv baac mbuo daaih hiuv duqv. Janx waac gauh longx wuov deix gorngv, mv baac ih zanc naaiv ganh gorngv ziouc hiuv jauv oc. Haih mengh baeqc nyei mienh fai haih hiuv duqv nyei mienh. Mbuo lorz dongh wuov haih zipv mbuo nyei mienh, mv baac mbuo gorngv nyungc ninh yaac haih mengh baeqc hiuv duqv nyei mienh. Da'nyeic, bieqc hnyouv nyei mienh, ok, bieqc hnyouv yaac zeiz lorqc. Hnangv mbuo gorngv nor, zipv naaic hnangv nor bieqc hnyouv nyei mienh. Liuz mbuo maaih Naaiv se wuov, Ninh hnyouv zorng mbenc ziangx, ninh haih mbenc ziangx nyungc ga'naaiv wuov mbenc jienv ready ziangx aqv oc. Ninh haih mbenc. Hnangv gorngv mbuo zoux nyungc zeiv hnangv jiex yie gorngv taux yie mv duqv mbenc, yie horpc zuqc yie zuqc mbenc nziouv nyei. Yie yaac mv hnamv taux gorngv daaih naaiv naaiv se maaih buonc nyei gong. Naaiv taux ziangh hoc mbuo lorz doic se daaih gorngv, ov, yie zuqc benx yietc dauh naaiv, naaiv se daaih zuqc mbenc. Mangc taux se Janx waac gorngv power naaic, mbuo mienh waac naaiv gorngv hatc maaz fai qaqv, domh qaqv. Gorngv daaih hatc maaz. Ok. Hatc maaz fai qaqv fai domh qaqv. Yie da'feix Zunh doz fai zunh mbuox. Ok. Se gorngv mbuo longx-longx samx mangc nor naaic, Ziouv Yesu ninh lorz dongh zipv maaih hnyouv zipv nyei mienh fai zipv baengh orn nyei mienh, liuz ninh haih hiuv duqv haih mengh baeqc mienh, ninh yaac haih zorng-mbenc mienh. Tin-Hungh ninh oix bun hatc maaz nyungc mienh. Liuz aengx bun ninh aengx haih mengh gorngv, haih mengh zunh, ninh aengx haih maaih za'gengh mengh zunh. Ok, se gorngv deix naaiv, se gorngv mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai mbuo benx ninh nyei sai-gorx, meih zorqv cuotv yietc kang liuz aqv, hnangv daaih mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei fai? Se gorngv mbuo mv mengh baeqc, wuov deix mbuo haih mingh nyei fai? Se gorngv mbuo mv zorng-mbenc naaic, mbuo maaih wuov deix hnangv, mbuo yaac haih zoux nyei fai? Se gorngv mbuo mv duqv qaqv hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh ninh mbuo zoux muangx waac zoux liuz, Tin-Hungh, Ziouv Yesu za'naaic zoux mbuoqc horngh nyei sic za'naaic cuotv oc. Mbuo buatc ninh heuc meih mingh dorh nzangv mingh go deix dien ndo deix wuov bungx njiec wuov, meih duqv mbiauz aqv. Gorngv, ei, yie ganh nyei banh zeic nor, yie mbuo ziangh muonz duqv zoux taux lungh ndiangx yietc dauh mbiauz zungv mv duqv, mv baac weic meih nor yie mbuo zoux, mv baac qaqv yiem haaix daaih? Hatc maaz yiem haaix daaih? Se yiem Ziouv Yesu daaih. Ziouv Yesu bun ninh duqv buatc Ziouv Yesu nyei lingc, Ziouv Yesu qaqv yiem ninh cuotv daaih, yiem Ziouv Yesu cuotv daaih, bun Bide zieqv duqv gorngv, O Ziouv, yie zuiz-mienh, yie zuqc zuiz meih. Meih leih yie go deix, yie mv puix duqv meih yiem nitv fatv nyei. Yie mv puix duqv meih nitv fatv. Yie gaav daaih norm ziangh hoc wuov, mv baac mbuo haiz oc, mv zuqc longc la'kuqv norm ga'naaiv. Yie gaav daaih norm ziangh hoc lorqc nor, daauh dangh nor Ziouv Yesu gorngv, La'guaih muangx meih nyei waac. Mv baac ninh mv hnamv taux gorngv Ziouv Yesu naaic ndongc naaic haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz aqv, nzunc hnoi nor ninh ei jienv Ziouv Yesu mbuox ninh nyei waac zoux liuz, gengh buatc cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Naaic deix mbiauz naaic camv gau liuz, nzunc hnoi ninh dorh daaih dapv nyei nzangv, mv baac ninh dapv zungv ninh gorngv lungz duqv deix huv nyei oc. Liuz nor ninh aengx jangx zuqc ninh nyei doic mv duqv wuov deix, ninh aengx mbuox ninh nyei doic, bun ninh nyei doic. Naaiv maaih leiz longx nyei. Gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv daaih mbuo aengx maaih buonc bun taux ganh dauh mbuo nyei gorx-youz dongh mv duqv wuov deix duqv juangc jienv longc. Hnangv nor Bide nor, ninh maaih mv nyungc Ziouv Yesu weic zuqc ninh lorz nyungc mienh nyei, lorz nyungc mienh. Mienh maaih hnyouv oix zipv. Mienh mbuo maaih dauh mienh haih mengh baeqc taux bun gorngv nyei jauv. Liuz dauh mienh aengx haih zorng-mbenc. Liuz Tin-Hungh oix bun hatc maaz nyungc mienh. Liuz ninh yaac haih mingh gorngv haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh maaih Tin-Hungh Ziouv Yesu lorz nyungc mienh. Liuz nor mbuo hnamv taux meih caux yie fai yie ganh yietc deix, hnoi-hnoi mbuo jiex ziex dauh mienh nyei nza'hmien, mienh camv gau. Mv baac mbuo maiv qangx caux ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mingh da'laatc fai mbuo mingh zoux gong nyei dorngx fai mingh haaix norm dorngx yaac baac, mbuo daaih hnamv Ziouv Yesu jiex wuov yangh jienv jauv gan wuov hoic-dorn nyei mingh buangh wuov deix mienh liuz camv. Liuz mv baac mbuo lorz mienh daaih zoux mbuo nyei sai-gorx yaac hnangv, yie hnamv daaih mbuo yaac hnamv deix naaiv nor, nyungc mbuo hnangv naaiv hiuv duqv dongh wuov haaix dauh zipv baengh orn, haaix dauh zipv mv deix jauv naaic mbuo hnangv naaiv hiuv duqv wuov. Weic zuqc Yesu ninh zoux hungh naaic ninh hiuv duqv nyei oc. Hiuv duqv haaix dauh hnyouv nyei. Mienh mv gaengh gorngv waac ninh zungv hiuv duqv nzaangc mi'aqv. Mienh hnamv nyungc hiuv duqv nzaangc, nyungc mbuo hnangv naaiv, mbuo hnangv naaiv zoux duqv. Naaiv jiex ninh mbuo mangc wuov deix Ging-Sou oc. Daaih yiem Maako Sou 6 zaang 6 taux 13 wuov. Haaix dauh lorz duqv maaih nor, yie tov dauh volunteer tengx doqc. Maako Sou 6 zaang 6 taux 13. Ok, dongh mv deix jiex daaih naaiv mienh muoz-doic mbuo, hnangv nor dorngx mv nangc bieqc hnyouv fai, yie gorngv daaih naaiv maaih fai mengh fai haiz hnangv haaix nor. gorngv duqv nyei oc. Mv baac tov dauh tengx doqc yiem Maako Sou 6 zaang 6 taux 13 wuov. Se gorngv mbuo fiev ziangx nyei, yie nyei waac sortv aqv. Mv zeiz waac yie sortv guangc oc. Ninh dangh nziex mbuo maengx mingh ganh gaam. Liuz, heuc nyei mienh camv nyei mv baac gengh gan Ziouv nyei mienh naaic zoqc nyei. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv maaih mv deix haih hiuv duqv hnangv nor, dauh mienh hungh hec gan Tin-Hungh yaac ninh nyei maengc yaac wuov, ninh haih fungx nyei maengc bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong mingh oc. Fin-saeng duqv nyei fai haaix dauh? Tov tengx doqc. Wuov deix yaac mv haiz haaix dauh volunteer doqc. Yiem naaiv Maako Sou 6 zaang 6 mingh taux 13 oc. Yiem naaiv ninh 6 yiemc ninh gorngv, ninh mingh mbuoqc horngh haic weic zuqc naaiv deix mienh maiv sienx ninh. Yesu ziouc laangz jiex laangz mingh gormx wuov norm dorngx njaaux mienh. Yiem 7 yiemc, ninh heuc wuov deix 12 dauh sai-gorx daaih zutv, paaiv ninh mbuo yietc doix yietc doix nyei cuotv mingh. Ninh yaac bun sai-gorx mbuo maaih nqa'haav zunc cie-goiv mienv cuotv. 8 yiemc, yaac mbuox ninh mbuo, cuotv jauv maiv dungx dorh haaix nyungc mingh, kungx dorh biaav yaac hnangv, mv dungx dorh bienh fuix fai mbu'jorngx, yaac maiv dungx zorqv nyaanh dapv buoc dorh mingh. 9 yiemc, oix zuqc dapv jienv, oix zuqc daaih jienv heh, mv baac maiv dungx dorh duih nyienc. 10 yiemc, bieqc haaix norm biauv oix zuqc hitv wuov norm biauv taux cuotv wuov norm dorngx. 11 yiemc, meih mbuo mingh taux haaix norm dorngx, se gorngv yiem wuov nyei mienh maiv zipv meih mbuo yaac maiv dungx, yaac maiv muangx meih mbuo nor, oix zuqc cuotv wuov norm dorngx yaac fengx guoqv zaux nyei nie-mbung guangc wuov, weic zoux zorng-zengx bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc. 12 yiemc, sai-gorx mbuo ziouc cuotv mingh njaaux mienh, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. 13 yiemc, ninh mbuo zunc mienv cuotv camv haic, yaac longc ga'lanv youh hietv baengc mienh, zorc longx mienh camv nyei baengc. Ok, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Ok, hnangv nor yie jangx nyei naaic daaih gorngv, nyungc Ziouv Yesu ninh hnangv nor zoux nyungc zeiv daaih lorz mienh. Ninh hnangv nor zoux mi'aqv, mv baac mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mingh lorz haaix dauh daaih zipv dongh wuov, duqv dongh a'jang deix i deix jaa nyungc nyei zingh nyeic. Haaix dauh mbuo naaiv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv. Yesu aengx paaiv mbuo, paaiv ninh sai-gorx liuz aqv, mbuo mangc naaic benx nyungc zeiv. Mbuo buatc hnangv nor. Ok, mv joux waac gorngv, ninh gorngv maiv dungx zoux haaix nyungc. Ninh mbuo a'jang mbuo doqc ninh gorngv heuc mbuo mv dungx. Yesu paaiv ninh sai-gorx mingh mv baac ninh heuc ninh sai-gorx mv dungx zoux haaix nyungc. Ninh gorngv mv dungx naaic camv deix nyei, maaih haaix nyungc? Geh bienh fuix. Mv dungx dorh wuov dauh mienh nyei mbuox heuc bienh fuix wuov. Hnangv nor gorngv, fiu, Bienh fuix, maaih nyungc? Mv dorh lui-houx yienc. Mv dorh lui-houx, mingh camv, ok. Gorngv jienv mingh oc, mv dungx dorh, mv dungx dorh. Why? Zoux hnyouv mv dorh deix ga'naaiv? Mv dungx dorh nyaanh mbuoqc. Yie dorh nyaanh mbuoqc daaih mv baac mv maaih nyaanh aqv. Mv dungx dapc heh. Mv dungx dapc heh, tov dapc heh mbu'ndongx hnangv. Ok, mienh muoz-doic mbuo dorh longx zinh mangc nyei, mbuo bieqc hnyouv nyei. Maaih deix mbuo mv mangc longx nor, maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo buatc dongh jang mbuo gorngv Ziouv Yesu naaic ninh yangh jienv jauv gan wuov, gan naaic kuaaiv hlen mingh. Ziouv Yesu naaic nziex mv maaih haaix deix jauv, ninh daaih dengv wuov mingh hnangv. Weic mv dorh mingh naaic weic haaix nyungc? Weic mbuo haih duqv bangc ganh dauh. Ganh dauh buatc ninh mbuo haih zipv mbuo, ninh gorngv, Ov, dauh mienh naaiv, ninh daaih lorz taux mbuo daaih ngaengv gaengh mbuo nor, mbuo zuqc koi daaih bun ninh bieqc, liuz mbuo haih tengx ninh. Zeiz fai mbuo agree naaic fai mv agree? Mbuo mangc wuov, Ziouv Yesu ninh mingh naaic, ninh mv maaih nyungc baac weic ninh mv maaih nzangv, ninh bangc Bide nyei nzangv. Mbuo mingh mbuo mv maaih haaix nyungc nor, mbuo mingh taux aqv, deix mienh haih zipv mbuo. Mv baac ninh gorngv, se gorngv deix mienh mv zipv nor, hnangv nor nor. Wuov zuqc liuz mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc mangc daaih dongh deix. Se gorngv mv nyungc hnangv nor ninh mbuo daaih mv zipv mbuo nor, mbuo hnangv naaiv zoux. Don't waste your time for those people. Mv dungx guangc meih ziangh hoc weic deix mienh. Bengx meih zoux da'mbung mbuo mingh aqv. Meih lorz ganh buonc dongh wuov zipv meih wuov deix, ganh dauh dongh wuov zipv meih wuov deix. Liuz nor nzunc baav yiem mbuo nyei jiu-baang yietc deix fai dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, meih gorngv daaih Tin-Hungh kuv fienx naaic, ninh daaih mv oix muangx, mv baac meih duqv gorngv jiex wuov ninh, ninh mv muangx mbuo yaac mv haih gorngv haih hoic fai haih aapv mbuo gauh ndo deix oc. Fai mbuo lorz mienh daaih caux mbuo zoux sai-gorx naaic, ninh nyei hnyouv caux mbuo mingh mv zipv dongh mbu'ziex nyungc dongh a'jang mbuo mangc wuov. Dongh a'jang wuov deix biei biaa nyungc wuov oc. Ninh mv maaih norm forng-zeih naaic mv haih koi mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nqoi daaih zipv Tin-Hungh nyei, ninh daaih baengh orn njiec yiem mbuo nyei maengc. Ninh dauh mienh ninh guon jienv naaic, meih dorh deix forng-zeih mingh koi norm lorqc daaih mv horpc aqv. Liuz hnangv nor mbuo mv dungx wuov, mbuo lorz dongh wuov koi hnyouv mbuo nyei mienh nor, dongh hnangv a'jang wuov gorngv, Yesu gorngv meih mingh naaic dongh haaix buonc zipv meih wuov, bieqc wuov mingh taux ninh yiem, taux ninh nyanc, taux ninh hopv, taux ninh benx doic. Zoux jauv nyei waac norm fangx wuov oc, mbuo buatc nyei. Da'yietv zoux nyungc nor, taux dauh mienh benx doic. Da'nyeic aqv, mbuo haih lorz ninh gan mbuo. Da'faam mbuo haih bieqc taux ninh benx hnangv ninh mangv doic za'gengh leiz gauh bungx hnyouv, mv maaih dorngx wuov bingx nyungc aqv. Leiz hnangv nor. O, mv gaengh gauh zuqc buatc ziangh hoc mingh nzuonx siemv fai. Hnangv nor nor, nyungc zeiv mbuo hnangv nor mingh lorz mienh zoux sai-gorx daaih, Ziouv Yesu daaih mbuox ziangx mbuo hnangv nor, ninh bun ninh nyei 12 dauh sai-gorx mingh, ninh mbuox ziangx wuov deix hnangv nor mingh. Hnangv daaih mbuo mv baac ih hnoi nor mbuo daaih zuqc dangc hei nyei. Mv baac se gorngv mbuo mingh zoux haeqv douh mingh taux ganh norm dorngx hnangv daaih, mbuo mienh naaiv nzengc zipv mienh nyei oc, mv baac mbuo mv dungx mingh lorz gapv biauv laaix bueix jienv liuz setv nzingc fai oc. Mbuo mingh norm dorngx nor, dorh zuqc mbuo dauh mingh zoux haeqv douh mbuo daaih, mbuo mingh taux wuov, meih bueix haaix, mbuo daaih mv gaengh gorngv yie daaih mv gaengh maaih dorngx bueix, zuqc baqv daaih mingh zipv mbuo mingh taux norm bueix. Mbuo duqv ziangx gorngv taux deix Tin-Hungh nyei kuv fienx fai oc. Daaih nor mbuo Ok, yie deix nor, wuov illustration mbuo mangc liuz nor, yie jangx. Ok. Ziouv Yesu nyungc zeiv, ninh heuc mienh zoux sai-gorx, ninh gorngv, jang mbuo gorngv waac daaih gan yie oc, daaih. Gorngv haaix nyungc gauh camv? Daaih gan yie oc. Leiz ninh gorngv se yie zoux. Mv zuqc daaih haiz gorngv maaih zoux nyungc, mv baac yie zoux. Meih mangc. Daaih gan hnangv nor, mv zuqc daaih haiz lorqc. Meih daaih gan yie duqv, mv baac yie zoux meih mangc gaax yie zoux haaix nyungc. Se gorngv ih hnoi daaih mbuo heuc mienh zoux haaix nyungc nor, nziex gamh nziex deix oc. Ninh mbuo liemh zeih gorngv, yie gan meih mingh, yie zuqc zoux haaix nyungc naaic, zoux bun yie fai yie zungv hiuv duqv nor zoux. Mv baac meih daaih gan yie, meih mangc yie zoux haaix nyungc. Liuz aqv, mv zeiz nor mbuo duqv daaih mienh zoux mbuo sai-gorx ninh gan mbuo mingh da'nyeic aqv. Yie zoux aqv, meih tengx. Mbuo jangx duqv nyei, dongh wuov mienh camv ninh gan jienv Ziouv Yesu mingh. Liuz aqv, maaih nzunc naaiv ninh mbuo mienh hnyouv sie lorz duqv ga'naaiv nyanc aqv. Mv zeiz hnoi nyei sai-gorx gorngv heuc zuqc nzuonx aqv, mv zeiz nor dangh ninh mbuo hnyouv sie nzuonx wuov laangz lorz ga'naaiv nyanc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv meih mbuo tengx ninh nyanc ninh nyanc. Mv baac dongh naaic naaic, Yesu zoux, ninh mbuo tengx jienv. Yesu hnangv zoux, ninh mbuo tengx lorz duqv maaih 50 dauh mbiauz. 5 dauh mbiauz 10 norm njuov. Ok, nyei nor ninh mbuo lorz duqv 12 norm njuov, jaa dauh mbiauz. Ok, dongh nzunc naaic ninh nyei sai-gorx mbuo tengx, Ziouv Yesu tengx, wuov Ziouv Yesu zoux, ninh zorqv m'deix njuov, biaa norm njuov i dauh mbiauz laengz zingh Tin-Hungh duqv camv gau, mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo maaih buonc tengx jienv bun mienh caux jienv nyanc. Naaiv yie zoux, meih tengx jienv yie zoux. Meih mangc yie mi'aqv, yie zoux ziex nzunc wuov mbuoqc horngh nyei sic meih mangc yie, mv baac mv nzunc naaic, yie zoux meih tengx jienv yie zoux. Jiex mingh mv kang, Ok. Dorh sai-gorx, mv nzunc meih zoux, yie tengx meih. Mbuo jangx duqv nyei hnangv ganh nyei fai yiem Ging-Sou maaih haaix norm dorngx haih gorngv mbuox mbuo nyei? Maaih nzunc wuov, ninh sai-gorx mbuo mingh tengx yietc dauh mienh dongh wuov ninh maaih mienv yiem ninh wuov. Ninh mv haih daux gaux liuz yaac mv cuotv, daux gaux mv cuotv liuz, dauh mienh, ninh nyei domh mienh daaih mbuox Ziouv Yesu gorngv, Tov meih tengx yie zunc dauh mienv cuotv. Meih nyei sai-gorx mbuo, meih nyei sai-gorx mbuo mv haih tengx zunc mv cuotv. Liuz Yesu ziouc tengx ninh mbuo zunc, tengx ninh zunc dauh mienv cuotv mi'aqv. Ninh nyei sai-gorx mbuo zoux mi'aqv, mv baac mv ziangx liuz Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zoux, zoux ziangx mi'aqv. Jangx duqv maiv nyungc muoz-doic. Liuz hnangv kang, Dangh mv kang ninh gorngv, Meih gunv zoux aqv, meih kungx laangc nyei zoux, baac yie caux meih yiem. Ziouv Yesu setv mueiz nyei ziangh hoc mingh mbuox nyei sai-gorx, mingh gormx lungh ndiev bun Tin-Hungh kuv fienx. Jangx jienv yie yietc liuz caux meih yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, ninh maaih hnangv naaiv 11 ziex nyeic hnangv nor mingh, gorngv mbuo jangx taux nyei Ging-Sou dongh Ziouv Yesu longc wuov. Mienh muoz-doic hnangv dorngx mv bieqc hnyouv fai dongh yie gorngv daaih naaiv fai mv baac gorngv daaih mv nangc cing, mv nangc maaih paav mengh fai? Gan Yesu benx ninh nyei sai-gorx nyei nyungc zeiv, dongh Ziouv Yesu hnangv nor njaaux mbuo, maaih fai ninh hnangv nor lorz nyei sai-gorx. Ninh yaac njaaux nyei sai-gorx, meih hnangv mingh naaiv nyei ziangh hoc, mingh lorz mienh hnangv nor mingh. Yie hnamv daaih Ziouv Yesu yaac oix bun mbuo duqv norm jorm daaih mbuo mingh lorz sai-gorx zoux nyei gong. Ninh yaac nzorng zuqc hnangv nor zoux. Wuov ziangh hoc jiex nor, maaih camv nyei, mv baac yie mv haih gorngv mv nzengc oc. Zuqc wuov, naaiv yie mbuo hoqc nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac hoqc longc ziangh hoc lauh gau. Mv baac yie mangc daaih yietc kang daaih, maaih kang bun mbuo mangc taux. Naaiv mv kang naaiv gauh affect zuqc yie ganh hnangv benx nyei benx wuov zunh doz mienh fai taan Ging-Sou nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux se Ziouv Yesu bieqc dorng daaih Singx Lingh fai Ziouv Yesu ninh zoux nyungc-nyungc, ninh bun ninh nyei Die, ninh gorngv naaic ninh nyei Die, ninh zoux, ninh zoux ninh nyei Die. Weic zuqc yie hnamv daaih mbuo, bun yie ganh mv baac yie hnamv daaih bun mbuo, mbuo benx zunh doz mienh mv baac mbuo yietc dorn mienh mbuo hnamv daaih benx norm joux waac. Weic zuqc yie ganh naaiv, yie ndaangc naaic yie maiv hiuv duqv. Mbuo naaic mbuo hnangv yie ganh naaic yie zuqc gorngv cuotv information, gorngv cuotv zunh cuotv Tin-Hungh nyei doz, yie gorngv zoux haaix nyungc zoux nyungc haaix zoux. Mv baac imitate naaiv se mbuo mienh waac naaiv gorngv dorh zuotc nyungc. Hnangv nor nor mbuo gorngv cuotv, mbuo zoux, mbuo gorngv daaih mbuo zoux hnangv, mv baac mv jangx zuqc zuotc nyungc gorngv Ziouv Yesu naaic ninh hnangv nor zoux oc. Ninh nyei 11 za'nyeic naaic ninh hnangv nor mingh oc, ninh nyei maengc hnangv nor yiem oc. Gorngv cuotv zoux, gorngv cuotv zoux hnangv, mv baac mv jangx zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv dongh ninh hnangv nor yangh nyei zaux-mbiec, ninh hnangv nor zoux wuov. Hnangv bun yie ganh mv bung mingh la'kuqv mingh, mv jangx zuqc maaih wuov imitate Ziouv Yesu ninh hnangv nor yangh. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux gorngv Ziouv Yesu naaic ninh nyei, ninh lorz sai-gorx naaic hnangv nor lorz, ninh nyungc zeiv naaic hnangv nor zoux, ninh zuqc mbuo gan ninh zaux-mbiec hnangv nor gan ninh. Ziangh hoc diuc jienv mingh nor, yie hnamv deix gorngv deix mbuo naaiv nor, mienh muoz-doic maaih waac naaic fai maaih norm dorngx yie gorngv daaih mv nangc maaih paav mengh, mbuo oix jaa njiec nor duqv nyei oc. Yie nyei mauv ninh hnamv gorngv zoux norm nyungc zeiv hnangv nor, mbuo fiev daaih hiuv jienv liuz bun mbuo nziaauc haaix gauh bieqc hnyouv deix mv bei nor, mv baac zuqc jiex daaih mbuo yaac mv nangc maaih hnangv nor zoux. Yie mv hiuv duqv gorngv zoux daaih gauh confuse mbuo mv bei, mv baac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx oc. Daaih maaih deix hnyouv gorngv fai? Gen naaiv nor naaiv benx da'setv mueiz aqv. Mv gorngv taux daaih gan yie Ziouv gorngv, jangx Ziouv Yesu gorngv mbuo zuqc guangc camv nyungc nyei. Gan Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo benx nyei sai-gorx, mbuo ndaam gorqv-zeic nyei, mbuo ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu wuov. Yie buatc maaih deix janx ninh zoux cuotv nyungc zeiv, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh gauh kouv haic, ninh jamv wuov, mbuo buatc nyei oc, jamv guangc mingh mv duqv. Mingh mingh jamv guangc deix mv baac se mingh gau taux wuov horngz naaic, dongh mv jamv wuov deix ninh mingh duqv taux haav bung nyei jaax ziouc taux haav mi'aqv. Mv baac ninh jamv hnangv mingh, mingh mv haih mingh, ninh mv haih duqv jiex haav bung. M'jangc sieqv mbuo benx Ziouv nyei, gan Ziouv nyei mienh. Mbuo gorngv sai-gorx naaiv joux waac naaiv, mv gunv deix gorngv kungx juangc dorn hnangv, mv baac m'sieqv dorn fih hnangv nyei. Mbuo benx gan ninh nyei mienh aqv, mbuo ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax gan Ziouv mingh. Mv baac gan Ziouv nyei leiz fai lorz zoux sai-gorx naaic hnangv nor, ih hnoi mbuo duqv hoqc duqv dien mingh, yie sienx gorngv mbuo mv duqv camv mv baac zorqv duqv zoqc aqv. Mbuo